Sokotesa haino hai jotono ani YouTube channel o video clip no sakang norok nai kradi. Social media o obo belakino viral ungui tombo khoroksa sela nijini girlfriend no suitcase chobui chelarongni hostel o tlangui thangka suitcase o huyui. Boys hostel o haike tlangnani plan bini success ungui liya. A jagani security guard rok bai manjak paikha. Suitcase o tamotong hinui naimani ulo nukha ar jagao bwrwi chopjak. O gotna wngkha Haryana ni seher Sonipat ni private university ni. A jagao tamo wngkha hinkhe khoroksa chela bini girlfriend no suitcase chobui buini nojor ni ukulok tui huyui boys hostel tongo o chela ar jagao tlangnani chesta phiaba bini o chesta success wngliya. A jagao no guard rok bai manjagui paikha. Chela afuru bini girlfriend no hostel o dananai tongpuru achomsa usta khowui thongkor khowui rimani bagui bwrwi bisingo sajakui chirwgui rwmani guard rok o khorang no khnamani yagulo tamotong hinui chengkha o suitcase ni bisingo sok wngui. Afuru bo o chela gabrokjagui kirijagui tota mota wngui tongkha sarakliya. Yagulo kheno guard rok sok wngma bai o chela no o suitcase no tuidi hinui saka. Aboni yagulo kheno o chela tuimani yagulo o suitcase no pabo paiya. Aboni pore kheno o guard rok bo sok khlaikha aro khunu morsok swkle chaya tongna hinui. Tei abo chaya tongna hinui sok khlaimani yagulo o bag no khulugui naimani yagulo nukha bwrwi aro chopjak. A jagao tongnai kubuni student rok o gotna no tuiui video record khlainani chengkha. Aboni yagulo kheno o guard rok kisa sotorka phunugui o suitcase no khulugdi hinui khulugui mankha aro bwrwi khoroksa no. Aboni yagulo belai kheno uanajak laikha jagani student tei teachers warden rok. Tei a suitcase chopjak bwrwi bo fataro ongkhoragya wngui tongkha lasijagui tei kirijagui. Haike boys hostel o habwi phainani. Guard rok o bwrwi no ongkhordi ongkhordi hinui damrok bwsawui tongkha phiaba o bwrwi ongkhornani muchungjakya belai kheno kirijagui lasijakmani bagui. Aw lasijaknani bo kok no boys hostel o khoroksa bwrwi omo haike habnani omo kunu rules o kwrwi bumung no boys hostel. Tei guards rok aro tamoni le samungba. Ar jagao video saknai rok o borok no nugui bengai tonglaikha joto o bwrwi no. Tei o gorna no tui university ni bwkhak tui kunu phano decision naiyakkho. Tei o mamla no tui judge partal khlai tongo hinui saimankha. Tei omo hai samung sitra hamya yapri senai rok no bo majra kwrak rinani kok sajakha. O video viral wngmani yagulo borok rok kwbangma theory swnamwi reels rok swnamlai tonglaikha. Hinkhe borok rokni sungmung hinkhe omo se boys hostel o haike bwrwi rok no dawui rules no swbainani borok no majra kwrak rinani nangnai hinui salaikha sajak kwrak. Haike se omo hai chela bwrwi rok sawui mannai. Hinkhe norokni hinkhe omo video rok no tuiui haike boys hostel o girls no dawai tongmani omorok no tuiui norokni tamorai joto comment khlai sabaidi. Hinkhe video no paithak jora naimani bagui joto no belai kheno hambai.